Saluton ĉiuj, jen Ivo Die vi tio kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli al vi pri sonĝoj, ĉar fakte mi estus unu el tiaj homoj, kiuj preskaŭ ĉiam memoras siajn sonĝojn kaj mi ne scias kial ekde mi estas infano aŭ adoleskanto mi ĉiam memoras miajn sonĝojn kaj preskaŭ ĉiunokte mi fakte sonĝas. Mia menso estas freneza. Kutime miaj sonĝoj simple rilatas al virinoj, sed ne ĉiam. Kelkfoje miaj sonĝoj vere estas frenezaj. Do en ĉi tiu videoblogo mi volas priparoli tre frenezan sonĝon kiun mi havis hieraŭ nokte, kaj ankaŭ mi volas priparoli apartan aferon rilate al io kio aperas en miaj sonĝoj kaj preskaŭ ĉiam ripetiĝas. Estas iom stranga afero, sed mi parolos pri tio poste. Do hieraŭ nokte mi havas tre frenezan sonĝon. En la sonĝo mi memoras, ke mi staris en la mezo de urbo. La urbo estas duone detruita, ĉiuj el la konstruaĵoj estas malplenaj, kaj ŝajnas, ke estis antaŭe multe da eksplodoj, ĉar ĉio estas bruligita, kaj estas multe da rubaĵo ĉirkaŭ mi, kaj mi estas tie kun miaj du fratoj. Kaj mi memoras, ke unue mi ne scias kial, sed mi simple decidis fuĝi, kaj tuj poste mi memoras, kial mi fuĝis, ĉar estis fakte granda dinosaŭro tie, kaj la dinosaŭro estas Tiranosaŭro. Kaj por tiuj, kiuj ne scias, Tiranosaŭro estas eble ne plu, sed kiam mi estis infano, ĝi estas la plej fama, plej granda dinosaŭro, kiu tre ŝatas manĝi viandon. Kaj en la sonĝo mi vidis ĝin kaj mi fuĝis. Kompreneble, ĉar vi ne volas stari apud ĝi. Sed mi rimarkis, ke miaj du fratoj simple promenis kvazaŭ estus bela dimanĉa tago. Ili simple fajfas pri la Tiranosaŭro, kaj mi memoras, ke mi staris kaj diris: "Kuru, estas Tiranosaŭro, fuĝu, fekuloj!" Sed ili simple ignoris min, kaj kompreneble la Tiranosaŭro tre ŝatis tion, kaj ĝi simple formanĝis miajn du fratojn antaŭ miaj okuloj. Kaj kompreneble mi freneziĝis, kiam mi vidis tion, kaj simple forkuris, sed la Tiranosaŭro ankoraŭ volas manĝi, do ĝi ĉasis min laŭ la vojeto, ĉar mi estis sur tre malgranda vojeto, kaj la vojeto fakte estas iom levita super la tero, kaj mi memoris, ke mi kuris laŭ la vojeto kaj la Tiranosaŭro pli kaj pli proksimiĝas al mi, kaj mi simple decidis salti de la vojeto super barilon en antaŭan korton de konstruaĵo. Kaj preskaŭ tuj la Tiranosaŭro sekvis min. Ĝi simple kraŝis tra la barilon. Tio ne baris ĝin, kaj tiam mi pensis: kaj mi eniris la konstruaĵon, kaj unue mi pensis, ke mi estus sekura, ĉar mi estas en granda konstruaĵo, la muroj estas el brikoj, do ŝajnas, ke mi estas sekura. Sed la Tiranosaŭro ne vere fajfas pri la muroj. Ĝi simple kuris tra la murojn, kaj tiam mi staris tie en malgranda halo, kaj estas Tiranosaŭro antaŭ mi. Ne plu estas pordo, simple estas granda truo en la muro kaj Tiranosaŭro. Kaj mi diris: kaj mi tiam forkuris kaj komencis grimpi ŝtuparon al la dua etaĝo de la konstruaĵo, kaj la Tiranosaŭro daŭrigis sekvi min. Kaj tiam mi pensis: "Ho fek, kion mi faru?" Kaj mi eniris unu el la hazardajn ĉambrojn de la konstruaĵo, kaj mi tuj iris al la fenestro, kaj mi komencis elgrimpi el la fenestro, kaj kompreneble la Tiranosaŭro simple kuris tra la pordon de la ĉambro, kaj tiam vidis min, kiam mi provis elkuri al ne elkuri, elgrimpi el fenestro, kaj tiam mi komencis grimpi la muron ekster la konstruaĵon, al la supro de la konstruaĵo, al la tegmento. Kaj mi atingis la tegmenton, kaj mi memoris, ke mi retroiris kaj vidis suben, kaj mi povis vidi la kapon de la Tiranosaŭro. Ĝi fakte havis aŭ ĝi fakte metis sian kapon el la fenestro kaj vidas min, kaj tiam faris ĉi tion. Kaj tiam, tre hazarde, la Tiranosaŭro komencas grimpi la muron. Mi ne scias, kiel ĝi povas fari tion. Kompreneble, estas sonĝo, kaj en viaj sonĝoj frenezaj aferoj okazis, sed iel ĝi uzis siajn tre malgrandajn manojn kaj komencas grimpi la muron al la tegmento de la konstruaĵo. Kaj kompreneble, mi estas sur la tegmento de la konstruaĵo, kaj mi pensas: ho fek, kion mi faru? Ĝi venas al mi!" Kaj tiam mi iris al la alia flanko de la tegmento, kaj mi
ĉirkaŭ iris kaj mi povas vidi estas ŝnuro inter mia konstruaĵo kaj la alia konstruaĵo kaj mi komencis transiri sur la ŝnuro al la alia konstruaĵo. Mi iris tiel kaj mi finfine atingis la tegmenton de la alia konstruaĵo kaj mi pensis: "Ho bone, ĝi ne povas atingi min nun. Tiu ŝnuro estas tro malgranda por ĝi." Kaj tiam mi memoris, ke la Tiranosaŭro atingis la tegmenton de la alia konstruaĵo, ĉirkaŭvidis, tiam vidis min sur la alia tegmento, kaj tiam ĝi iris al la ŝnuro, vidis ĝin, vidis min, kaj tiam komencis surfi sur la ŝnuro al mia konstruaĵo. Estas la plej freneza afero, kaj mi pensas: "Oh, fek!" Kaj tiam mi iris al la alia flanko de tiu konstruaĵo, kaj mi saltis de la tegmento en arbuston sube, kaj tiam la Tiranosaŭro atingis la superon de tiu konstruaĵo, kaj fakte mi tiam kuris al alia konstruaĵo, kaj denove ĉio ripetiĝas. Mi eniris la Tiranosaŭro, eniris, kaj tio ripetiĝas tiom multe da fojoj, kaj fakte mi ne povas memori kiom da fojoj, sed kiam mi finfine vekiĝis, mia tuta vizaĝo estas kovrita en ŝvito, kaj mi sentis tute laca. Mi tute ne volas ellitigi. Mi simple kuŝis tie kaj diris: "Fek al vi, Tiranosaŭro." Kaj estas alia freneza afero. Preskaŭ ĉiam en miaj sonĝoj, ne en tiu sonĝo, sed preskaŭ ĉiam en ĉiuj aliaj sonĝoj, mi ĉiam vidas fonton de akvo. Kaj mi ne scias kial. Ĉiam en miaj sonĝoj estas malgranda fonto de akvo. Do akvo simple ĵetiĝas el la tero. Kaj mi ne scias kion tio signifas, sed ĝi ĉiam estas en miaj sonĝoj. Kaj mi memoras, ke mi ĉiam vidas tion. Do eble tio havas apartan signifon. Sed nun mi volas demandi vin ĉiujn. Pardonu min, mi ĵus elprononcis tion iom strange. Estas pro la fakto, ke mi ankoraŭ havas la afton en mia buŝo kaj mi ne sentas tiom bone. Do jes, nun mi volas demandi vin ĉiujn: kiajn frenezajn sonĝojn vi havis lastatempe? Ĉar mi esperas, ke mi ne estas la sola homo, kiu havas tre frenezajn sonĝojn, kaj verŝajne mi tute ne estas. Do dividu kun mi viajn frenezajn sonĝojn. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, la Tiranosaŭro trovos vin! Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas: Adri, Timp, Alexander, Tollefsen, Bonkora, Komencanto, jzknuckles, Ludisto, Margarita, Killpack, Robert, Nielsen, Robert, Poort, Sarah, SC, Shane, Power, Tommy, Lindsley, kaj James Harlan. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.